Hai no hai lam sufiro norok jo tono chini o channel ko talia priwo hambai maruo puilao no belai ke je chini channel bai kerengni tongnai te chungno kaham comment ni bisinte chini khas rangri tongnai chungno fanrui tongnai rokno belai ke no hambai tei tin no puila faine rokno koyo norok channel subscribe khayawai ta khangbai jadi tai video chaja khangke like tei share khairoi jadi tei comment khlai sahar di norok ni chajakmani chajagya tei boma hai video norok nangjakmani bebak no norok comment khai sa kangke chung belai no kaham tei chajakmani phaidike tinni video chenglai ma phaising thanglai suano salni saltam sikang ang lebu shorbot khlai nangna hanei naimani ke ang cup kaisa mug coffee mogo ang nangnai hanei snamani fiaba ang pogoi derawi 2 cup lebu butter lebu ni ros rena tongmani fiaba ang ajaga 7 cup lebu ros re jakha ke wansuknai sidi a cup chikon sa mog chikon sawo asukki lebu buti bangi thanga oh my god abo nungna motolia asuke khika abo to tam khlainai abo to nungman na motolia tam khlainai ke anga jagao a mok ni tuino tei kaisa kotor manayo khelu khlaika kotor kaisa jogo a jagao tei bo kwbangma tui lukha tei 5 cup cha nungmani cup bai tui lukha erpore thangoi se ঠিক হইছো আফ্রিকা পারফেক্ট নখা tamni ang obo saitong kangke chini life abo hai kabang mano chung chaya samong khlai jagi thango bulungi thango mistake ni thango chung dera jagi thango koro jagi thango abo chini life belai no hamya impact khiklayo chung abnuti wana loi abnomang wan suklai tong bahai ke ungkha bahai ke khaijaka tam khaisinai tamung sinai tamu khaisinai okpal laji kha wana kha giri kha fiaba abo hai ke musang na kare tamni ke nang life bul nini ungmi no mano ungnai no fia nang abno te wan sugya kare nang abno bahai ke a ya kare te bu kaham kabang khaiman nai abo se wan sugbe to tamni ke nang jabono wan sugya we te bu kaham mane khai gamke abuni slai te bu kaham samung khai gamke nini kaham kabang bai achikun sa mistake ro hamya chaya khlai maro khen kholom sagi thamo abo haino ani video khaimo jagabo kabang mano comment phayo aro ni bising bo khoroksa khoroknai tomo belaino hamya comment khlayo je angabnuti washu khabayo eba tamsani wan sugo fiaba ang haino haiwan sufiro je khabai tam khlainai abuni pore kabang mano video unko comment bu kabang ma kaham phayo to a kabang kaham comment phaimani wo a kaisa comment hamya haino kholok jagai kemai thamo abuni bagino nang life of mistake ni nim naino fiaba abunu te wana we abunu mang wan suya kare kaham te bo khlai de kaham burung khlai kam kise te buni ni a hamya chikon sabo haino kemai thamo abuno no jotono sanamo chuno norok chikon mikon te jesa chaya jesa kaisa mistake ngi thangjak tongmano norok ni life fiaba abunu te mang wan sugoi jora magni takhibedi abuni sai te bo kabang ko samo kaham khlaina naidi abuno haino hai norok bai next video ro malai finai norok ni thani haino hai koi firo norok ni chajakmani chajagya comment khlai sahordi tai norok mo hai video naina ni muchungjak amo norok chung comment khlai sahordi hambai chungbai kurung tongmani bagai jotolo kaham tongdi